neti wi doro baka na wi lespeki nyunsu fu na dri dei wroko disi, 21 fu na mun september 2022. Mi e kari wan lespeki odi kon baka na ini wi nyunsu ini Sranan tongo. Granlanti teki na besroiti fu kon ini na pisi sori fu a valutamarkt. Te wi e taki fu a valuta, dan wi e luku a pisi fu a wisselkoers, di omeni dei kba a no de stabiel moro. Èn wi si taki safsafri a wisselkoers e kren kon miti 30 Sranan dala, efu yu, 30 Sranan dala di yu kan pai gi 1 US dala. Èn nanga den ontwikkelingen disi, dan wi si owktu taki te wi e luku den prijs na ini den wenkri, dati dei fu dei den e kenki. Te nanga so fara masra Brunswijk, waarnemend presidenti fu kondre, e geef aan dati SOL na wan fu den bigi oliemaatschappij di e sorgu taki wan problema e de na tapu na valutamarkt. Kon wi arki waarnemend presidenti masra Brunswijk. SOL moet 30 miljoen per maand. En wanneer SOL verkoopt in SRD, dan komt SOL met zoveel SRD op de markt en dan biedt SOL aan de bank van 29. En efu mi gi yu 29, ga je nemen toch? Want efu mi abi, die koers is 25. Mi ben kisi 25 miljoen bij een miljoen. En nu zegt hij, je krijgt 29 miljoen. Nou, maar hoe lang go happen? Waardoor wij als regering heeft gezegd, SOL gaan we weghalen uit, op die grote druk, een heel grote druk weg te halen, dan gaan wij SOL coveren. SOL hoeft niet meer te gaan naar een bank of go bied. Je gaat met de regering moeten dealen dat SOL, ala mun, je hebt zo meer van nodig, grijpt het hier bij ons. Waardoor een veel druk wordt weggehaald van de markt. Te wi e luku den ontwikkelingen san a wisselkoers e tyari kon dya na ini Sranan, dan wi e merk op taki dei fu dei den sani wenkri e kon moro diri, pe yu no man pai of yu no man bereken moro omeni moni yu sa geef uit te a mun tapu. A de so taki a ministerie di de belast nanga pisi ondersuku èn controle na ini den wenkri, na a afdeling di den kari Economische Controledienst, ECD, fu na ministerie fu Economische Zaken. Èn te nanga so fara, dan masra Brunswijk e geef aan taki moro ondersuku abi fu du na ini den difrenti wenkri, fu den prijzen na ini den wenkri no sa kren moro fara te wi e luku den ontwikkelingen fu den afgelopen dei. Kon wi arki waarnemend presidenti masra Brunswijk. De prijzen in de winkel, ik heb vandaag in RVM de opdracht gegeven aan de minister van EZ om hard op te treden. Vanaf die goederen komen hier in Suriname, dan moet je toch weten, wat heeft het gekost? Wat moet het dan kosten in de winkel? En als een winkelier zich schuldig maakt aan prijsopdrijving, die zaak sluiten of grote boete leggen. So owktu minister fu Economische Zaken, misi Reshma Kuldipsingh, e geef aan taki te wi e luku a pisi fu den prijzen ini den wenkri, dan dei fu dei a ministerie de belast nanga pisi ondersuku di den du fanafu na afdeling. A de so taki sowan fu den ondernemers no e hori den na den afspraken, ma a no de so taki a ministerie no e voer controle uit. Ala dei a de so taki den de tapu lanti dan fu controleri den difrenti wenkri. Ma wan pisi strenger beleid, wan moro strak beleid abi fu voer uit, fu voorkom taki den winkeliers, den ondernemers sa tan pas den prijzen aan na ini den wenkri. Masra Ronnie Brunswijk, amrabasi fu na politieke partij ABOP, ma so owktu now waarnemend presidenti, tyari kon na fesi taki a e wakti masra André Misiekaba. Un sabi masra André Misiekaba leki wan fu den politikiman di ben tron minister, ma so owktu a ben teki prati na ini bigi krutu oso fu kondre. Èn masra Misiekaba ben de wan fu den bigi politicus dya na ini Sranan, èn a ben abi wan bigi anan. Masra André Misiekaba ben de fu na politieke partij NDP. Èn tu yari psa a de so, of bijna tu yari psa, taki masra Misiekaba bedank leki DNA memre. Kon go arki san masra Brunswijk abi fu taki fu na pisi sori disi. A ten fu meneer Misiekaba, dan a ben gi wan aantal bereidverklaring kba. Èn wi e go doro nanga en, un go doro nanga en gi wan sari ya so. Un no gi wan anu gi meneer Misiekaba no. A Misiekaba kon ABOP, a san e wakti so langa. San e wakti no. A Misiekaba kon ABOP, dan a compleet, dan a sani compleet, dan a compleet, dan a compleet kaba. Ya toch. Efu a ben kon ya so, mi o sma kon. Ma dan yu taki man e Brunswijk, mi e gi a zaal gratis. Ai, mi e gi ala a zaal. Pe a de, pe a de? No, a de ya, a de ya. Kon, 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 kon. Kon, kon, kon. André, André. Yeah, man. Yeah, thank you. Thank you. Masra André Misiekaba, un ben abi owktu wan taki kon makandra nanga Masra Misiekaba, èn a geef aan taki te nanga so fara a no de ready ete fu go baka na ini na politiek. A de so taki a de, a yari di Masra Misiekaba abi na en baka, a de tevreden nanga san a bereik ini na politiek. Ma a luku now, a e luku now fa nanga fa a sa mu go moro fara, te wi e taki fu en politieke carrière. Te nanga so fara Masra Misiekaba no sabi ete efu a sa ondersteun wan politieke partij de komende verkiezingen. Te nanga so fara a e luku ete efu a sa teki prati na ini den verkiezingen fu a yari 2025, èn nanga sortu politieke partij a sa wroko makandra fu sorgu taki a sa tyari a kondre tot ontwikkeling. Presidenti Masra Chandrikapersad Santokhi kon geef aan tide na ini wan vergadering nanga VN ini Amerikan kondre, taki te nanga so fara a Caribisch gebied no kan wakti den bigi kondre moro te wi e taki fu a financiële hulp, te wi e taki fu a sociale hulp. Èn ini san e, eigenlijk den sani di e prei now na ini a Caribisch gebied, taki den afgelopen tu yari nanga COVID-19, wan lo sani ben kon broko, fu pe wan lo fu den kondre disi ben kon sidon ini wan financieel economische crisis, fu taki so. Èn a de prenspari taki den bigi kondre, den kondre di abi na moni, taki den sa speel in èn yepi den CARICOM kondre. A de so owktu taki presidenti aksi wan spesrutu aandacht kon miti a kondre Haiti, pe omeni yari kaba a de so taki sani no e go bun na ini a kondre. Èn fu dati ede dan leki amrabasi fu CARICOM, dan Masra Santokhi aksi den bigi regeringsleiders fu ondersteun a kondre disi, fu den sa kmopo uit na pina ini san den de now. Masra Julio Bhikharie, en na directeur fu NV De Molen, e geef aan dati te nanga so fara, fanafu 26 fu a mun disi, a sa de so taki nofo blon sa de baka gi den bakkerij fu den kan produceer den brede of meki den brede nanga den boru di den seri ala dei. A ben de so taki fu di nofo moni no ben de, nofo valuta no ben de, dan den bigi bedrijven leki NV De Molen no ben kan ben bai blon na dorosei bedrijf. Èn dati ben sorgu taki wan bepaalde schaarste ben de na den bigi bakkerij. Efu luku den afgelopen dei, dan un kon merk op owktu taki nanga a pisi a schaarste disi, dan den prijzen fu brede nanga boru ben kon kren na ini den wenkri. Ma fanafu now, dan a de so taki Masra Bhikharie e geef aan taki a pisi sori disi mus go behoort tot het verleden. Èn taki kande efu luku den prijzen sa pas aan baka, kande wan pikinso moro bunkopu. Ma un mu luku owktu den a pisi ontwikkeling fu den brandstoftarieven nanga den wisselkoersen. Tide a de so taki na 34 yari dati Masra Anthony Nesty ben haal gowtu na tapu a Olympische Spelen na ini Korea. Te nanga so fara Masra Anthony Nesty ben de a eerste Srananman di ben haal gowtu na ini na sport di den kari swing. Èn a masra disi ben poti Sranan na tapu na karta tijdens a Olympische Spelen. Masra Anthony Nesty e wroko now na ini Amerikan kondre pe a e gi trainingen ini swing. Èn te nanga so fara Masra Anthony Nesty doro bun fara na ini na zwemwereld, fu taki so na wetiman tongo. En na wan fu den prominent Srananman di meki muiti fu meki den sten of poti wan stempel na ini grontapu nanga den talenti. Nanga a nyunsu fu di neti, dan mi wani winsi un wan switi neti go moro fara. Un tan bun, te kon miti tamara neti baka.